Авалтан пыракан йӑлапа чӑвашсемпе тутарсем ҫурхи ӗҫе вӗҫлесе Акатуйпа Сабантуя савӑнма тухаҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗрлехи уяв Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырми ял тӑрӑхӗнче иртрӗ. Ыхра Ҫырмипе Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакансем илемлӗ уҫланкӑра пуҫтарӑнса чаплӑ уяв кӗрлеттерчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗ мӗн авалтанах ҫурхи хӗрӳ тапхӑра вӗҫлесен пӗрле пухӑнса савӑннӑ. Чӑвашсемшӗн вӑл Акатуй, тутарсемшӗн Сабантуй. Ку тӑрӑхра урӑхланӑ суха туй теҫҫӗ. Ыхра Ҫырмипе Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакансем ӑна кӑмӑл туличченех уявларӗҫ. Яланхи пекех уявра ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене хисеп хучӗсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем тата Хусантан килнӗ артистсем хаваслӑ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Уявра хаваслӑ спорт вӑййисем йӗркеленӗ. Кире пукан йӑтасси, наци тата ирӗклӗ кӗрешӳсем каҫченех пычӗҫ. Мала тухакансене чаплӑ парнесем парса хавхалантарчӗҫ.